Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Decót adde bidecót zedún mor baf báiyain asó, ítara hañsé añí ekkán bidiyó tuli di. Añí óilande Mondu Doinor Bosfara, añár nam óilde Nurbar, añár maar nam Hótiza, bafor nam Nurul Futulla. Añár Doinor Cílhali, añár zamair nam Mahmud Yunus, añár hóoror nam Hániba. Ó bazi ókkol, añár zamai baf buro giyé dé, ére mara giyé, añí ehón Zantuli kemfor mazé. Ó bazi ókkol, zamai mara giyé dé, zalot giyé dé, duwa duwa fore aró beci hosto mazé. Mottú háitte háitte solti solti beci duk óiye, mottú beci ocúk óiye. Yían bóli tuáñrar hañsé modot sóiyi. Ó bazi ókkol, mottú Allaré saití, Rosuloré saití, tuáñra mor fua din mazé siyón fua, mui háitte loitte beci hosto óiye. Onorár hañsé mui modot sóiyi. Ó bazi ókkol, tuáñra moré saití, mor fuainnoré saití, tuáñra Allaré saití, mor fuainnoré añtá no, mor fuainnoré háli asé, tuáñra no furaiyó bazi ókkol. E bidiyó saiyóre, mor fuainnoré saiyóre, onorá, tuáñra zettá faro báiyain ókkol, zettá faro tuáñra modot goró. E bidiyó saiyóre, ó bazi ókkol, tuáñra moré añtá no, mor bazi ókkol, tuáñra moré no furaiyó bazi ókkol, tuáñrar hañsé modot sóiyi. Ó bazi ókkol, ére duwa lombor diyó, mor fua din saiyóre, lombor duwa diyé dé, ére mor fua din, ar siyór fua din, ére onorá kontak gorí hotá hoi faribá. E bidiyó saiyóre, onorá zeddúr faro heddúr share goró. Allaré saití, Rosuloré saití, mor fua din saiyóre, e bidiyó saiyóre, mor fua dinoré, ó bazi ókkol háli áte share no diba. E bidiyó saiyóre, onorá, tuáñra zeddúr faro heddúr saiyóre, mor fuainnoré, mui mori gele goi, mor fuainnoré hona lage. Onorá zeddúr saiyóre, heddúr mor fuainnoré. Ó bazi ókkol, mor fuainnoré, mottú beci ocúk, mor fua din mottú kiyé nái duniyar mazé. Tuáñrar hañsé añtá no dé, tuáñra zeddúr faro heddúr bazi ókkol, moré tuáñra sáaijjo goró. Mor siyór fuainge sai, onorá zeddúr faro heddúr, añár loi onorá kaam loi. Mor siyór fuainge sai, mor siyór fuainge bidiyó mazé ze zeddúr faro heddúr bidiyó mazé share goró. Mor siyór fuainge sai, onorá, tuáñra moré háli áte bazi ókkol férot no diyó. Ó bazi ókkol, mor fuainge bafor giya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí maiyafuain híyan onorá maif no goríba diri. Aijja cúkkurbar 16 tarikor mazé bidiyó gán onorár hañsé di, onorá gurufor mazé ze zeddúr faro heddúr share gorí dona. Ar dóilla bái boin tákibo, añí maiyafuain híyan onorá maif no goríba diri, bifodot foriyóre bidiyó gán tulí di. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asón? Gurufór murubbi hozorot ól bála asó buli acá gorí. Allah bála rakók. Yián tó ekkán bidiyó loi ekkán sóbi loi tuille dahá zar. Abas ó dahá zar de maiyafuar. Ehón kintu bidiyó gán hotá moiddóme thík asé. Maiyafua óilde Bossorár, morotfua óilde Cílhalir. Kintu añí eddúr, añára eddúr zani de morotfua zal maitto giyé de eçé, zamaibá mora giyé de yían ói. Yían thík asé. Ehón fua duwá accíl de yíano thík asé. Kintu maiyafua obábot accíl hoiyé de fúinnilam. Ehón hon halotot asé hono no zani, kintu yían sóiyi. Maiyafua óilde Bossorár, morotfua óilde Cílhalir, zamai zal maitto giyé de eçé mora giyé hoiyé de fúinnilam de yar, ín gom gorí deriyar, sáñt deror hotá, añára decót accílam de yá fúinnilam de. Kintu yían thík asé, fua accíl de dui tin maicca, morotfua dui tin maicca accíl, maiyafua ek bosóijja accíl de eri gura maiyafua. Añára ettór mazé decót táiti zanitam. Thík asé, ente Bossorár de maiyafua thík asé. Zamaiyó Cílhalir de yían thík asé. Mora giyé ói. Zudi onorá zudi musáda goródde óile yían siyór fuain, siyór fuain Bicí kintu goríba de tákile bicí meherbani óibo. Aññí ódode eriyar, aññí ódode Silhali diya. Assalamu alaikum.